Sjena s kojom je trčao od mosta do kuće mijenjala se s veličinom zida, dvorišne ograde, zaboravljenog bicikla, plašljiva psa ili radoznale noćne mačke. Trčao je ispod mjeseca i zvijezda, ispod električnih stupova. Trčao je s jagodom straha u grlu. Trčao s nevinim priviđenjima. Trčao s mrtvim konjima. Trčao s majkom i ocem. Zavukao bi se umoran u bratov krevet. Zatvorio oči i čekao da se na platno jutra spusti pospani Bog. Ali sve što je ostalo na drugoj strani rijeke, opasni poljupci, nježni ugrizi, dodiri, spuštanje ruku do grudi i do lica, ljubav koja to jest i koja to nije, zabranjeno je očima, zabranjeno je riječima.